Apna dil khush kar diya. To friends, hello friends, aphrangsi neli men kadokave aphan same kardom lapen pini avideo abang hedi kardom pajir lo kasi pini avideo abang hedi puthot chethan pon chulena pini ke Karbi Anglong abang ke vote counting lo mati di chu phoi le halatum le, tarik 2 arni ilitum le vote kejok pari di non abang ke laso apot ka counting lo mati di. Lapen la vote counting along got pen ke komatsi kehaiji ma, lapen ke komatsi remji ma, lapen ke remdet atum ta, komatsi keremji ma, lapen ke haidet atum ta komatsi kehaipo ma, lapen ke non abang ke di lale sana de. First abang ke di, first abang ke neli men keponji abang ke neli ke pen kethang alam neli men ke remdet haidet pusitame. Lapen non abang di la kerem atum pusitame di, kerem ta rem veno, hai ta hai veno. First abang lalu lapen hedi non abang ke di neli pen ke kepuponji abang ke di. Jongsi APHLC neli pen kachinidun a vote candidate abang hedi APHLC, apar ke BJP, ASDC, lason thom neli ma chinidun la politics abang neli thang kachini ni politics along abang. Lapen hedi lapen ke lapen hedi komatsi kehaiji ma lapen ke komatsi keremji ma lapen ke haidet ta koson ma ali. Haidet apot hedi neli pen puji ma haidet apot party chokpo la chara. Eke la arong arong party bidam phe la cholo lapen keremdet atum abang de hem si lutu. Abo mangson pu chikrong tap chikrong phru son. Lapen neli pen first abang hedi kachiningri abang hedi haidet ta hedi haidet apot thar pu aphrang ason kedamtang ason long di tum ke. Kachechak ke hedi kachechak ke haidet lote first kachechak abang hedi chechakpo haidet lote Hemprek. Badu a candidate le thor hedi Karbi Anglong Hemprek amen chot ithuri ya. Hemprek amen pen thorpo alam hedi Karbi Anglong arat kari ke Hemprek aphan chot mati. Hemprek helo kari na Karbi Anglong arat de. Lapen hedi aur badu a candidate le thor Hemprek amen lo kethuri hai la ajat kaprek pen thor helo. Inut le thor ta Hemprek amen, inut le thor ta Hemprek amen. Sob ta Hemprek amen lo lapen mo haidet hedi Hemprek lelo, Hemprek ta thelongle lo. Hemprek amen parnu si parnu lelo mo haidet pusitame. Pini lapen hedi pini avideo abang hedi, vote abang hedi komatsi kehaiji ma hedi, so a result le lang nai atum hedi. Lapen neli pen hedi first abang ke APHLC, BJP, ASDC lason thom amo pen komatsi kehaiji ma he fan nang ta hedi. Lapen hedi first abang comment lapen pini APHLC a fans atum tame, lapen BJP a fans atum tame, lapen ke ASDC a fans atum pusitame hedi latum nangtum hedi. Komat ma fans hedi neli channel along comment sam tha lapen hedi labangso avideo abang hedi un tik share tha nangtum he.